Alberto, kamisak arumt'asiñäni, buenas tardes, walik purt'antax aka wakichäwir, jupax provincia Camacho, Jalluksa tuqitarakiw Ambará taypit. Hermano Alberto, sí, buenas tardes. Jallalla, hermano. Ya. Kuna amtäwimpis purt'aniwaytan, hermano. Ya, ya. Muy buenas tardes, señores, paisanos bolivianos, arunt'anipxam nayraqata y Bolivia markpachan, ¿no? Nueve departamento pachan. En primer lugar, tiempo capaz taqatapxaspa, hermano. Entonces, informt'awayä. Señor presidente, señores parlamentarios, na mayt'anipxam jumanakaru, inas hay veces jani kasukarakit kunjam comunict'añ, ¿no? Este, nan utjiwa problema mayor jitana maymanakat informarisnipkayasma. Argentina markankirxa, nayarux manuwa, kimsa marat, nayar costurat, nayraqat pakt'añapa, ¿no? Ukat phaxitsataxa, Argentina markankiri uñt'atpachatawa Alberto Fernández, uka presidentexa, janiwa munkiti pagayañ tallerestanakaruxa, yatichjiritaynaw jan pagapxamti. Nayaxa, mink'axatapxaw, nanaka jiwayapxaw. Jiwasa akch'atax marka, este, maranakaw yattanxa, markan qullq k'uchasir ukamp sarnaqsi yatitatan, jupas kamisarakis markat kar apsus janis, jay ukhumanak yatchiritayn, ukat costurenakaxa, mara mar sarayapxatan, 16 maraxi ukat, aka jichhürkam, ukat. Jay ukata nayax invit'anipxsma, antes inasa jawsayapxamay invit'apxam sasma. Primeroxa, pajañap uk, ¿no? Este, trabajataxata kimsa marat pajañap. Ukat ukxaruxa, sin caso, jani, ukan ukhaxa, lunthat sarakitu nayaruxa, diferente aka La Paz markana, Oruro uksanakan trabajiriyät, construccionan trabajiriyät, contratkat surit, ukat qullq lunthat suri, ingenieronakar instaniri, ukat as uk yaqraki ukat juk'uch surakit. Ukat janiraki munkiti ya, jiwayañäni uk sas. Jay ukham kunayman amenazitux, pero wal kawkispa parlañ, pero ratuna anchhit tukuyañäni, nasma 10 minutos isk'inipchitat. Señor presidente, señor parlamentarios, ¿no? Uka qullqxa kutt'ayxañapaw nayar, ¿no? Segundo lugar, todo lo que me ha robado. Khitinakas lunthatawayaptam, hermano. Presidente Argentinankiriw. Ya, juma irnaqt'irit khaysa tuqir purt'awayta? Irnaqt'irit purt'awayta. Kunat irnaqt'ayatax, hermano? Costuran. Ya, ukat khitinakampi irnaqt'ayata uksa tuqin? Ukanxa Daniel Huanca, Oscar Huallpa, doña Consta sata kimsa. Jupanakat jan payllawayapta. Ukanakan päkituti. Porque amenazapxituwa jiwayañampikiw. Kunats jumarux jani payllañ munapktama? Ukaxa, na quejasiwayat ukata janiwa, jupanakaxa, ni nanakaxa, janq'ur pagayapkirist, khititi yatichaski nanakampi, ukaruki pagayapchu, jay ukham sas, ukat naya jutawayat. Entonces, ukhamaxa, jani natak justicia utjkaspat ukhama. Ukat jichhax khaysa tuqir sarasktat Argentina markarux mayiri, akaxa cobrasiri, jall ukhamax. Jani saraqs, porque jupanakaxa amenaza jutanixa, fronterapacha jiwayañän, sas jay ukhamanar amenazit. Jay ukat naya akan presidentena quejasiwayat. Jay ukan tercer puntonxa, señor presidente, markaru q'al Bolivia markaruxa kun mun ukch'u suwayistu, ¿no? Ukat naya sanción uñt'aspan jist presidenteru, ¿no? Mejoraspan chin invitapxama, Cristina Fernández presidentempach, uka mayni Macari Huallpa uka chichik k'arayaqina uñt'na ukanxa. Uka kimspachan purt'anpan anchin ukana clasen. Sinos maynik invitapxataxa, porque maynix saskani jupaw situ, jupaw yatichitu. Walik, hermano. Chichik k'arinaka na uñt'na. Walik, hermano Alberto. No, ukat jay ukat, este, invitapxam sapsmax. Entonces, pueden invitar el presidente. Ahora en quinto, janiptix presidente iskanixa, jan purt'ankanixa, medio nay yatiwayt masaxar, iskapxañäni siti Boliviataxa amenazastan ukax, iskapxañäni, jay ukham yatiwayt. De repente iskapaspa, ¿no? Uka jak'anaka. Walik, hermano Alberto. Jay ukatxa, walik, hermano, jallallt'atätaw, hermano, ukhamaxa, inas wakischispan khaysa tuqir saraña, porque aksa tuqit inas consulado tuqir wakischispan yatiyaña, porque akhama arnaqaskañan ukax janikiw ist'kstanit, porque yaqha markachixayanicha, ukampirusa kimsa maraw irnaqt'awayt saraktaw jumax, inaki, janiw payllawaykitut sasin, pero amt'ayañas uka jilanak khitinakax, Bolivian jaqinakach, o Argentina jaqinakach irnaqirinakamax, wakisirakiw amt'ayaña, akham payllt'xitay, qawqhataksay, qawqhapachataksay sasin, hermano Alberto. Muchas gracias, hermano. Jilanak kullakanakaw akankapxaraki. Muchas gracias. Walik, hermano.